Anak muda tuh songsong masa depan ya, sesuatu yang jadi tanggung jawabnya itu belajar ya kan. Selain memang kita perkuat apa namanya, patuh taat sama orang tua. Jadi ridhonya apa, rezekinya kita, masa depan kita sebenarnya tergantung doanya orang tua. Makanya sebaik-baiknya anak ya anak yang berbakti kepada orang tua. Amin. Nggak dilihat siapa orang tuanya, ya kan. Siapapun orang tuanya pasti baik buat anak-anaknya, doa-doanya pasti makbul ya kan. Nah, apa, kalau orang tua dulu punya petuah ya Bang ya. Nah, seperti itu. Jadi tetap semangat. Memang hidup sulit, tetapi ketika kita melakukan sesuatu, kesulitan itu akan berubah. Pastinya. Langkahku menuju kesempurnaan. Alam membuatku menjadi manusia. Jejak-jejak kakiku membekas di sanubariku. Terbang tinggi menembus awan. Aku dan alam bersatu padu menjadi energi yang menuntunku ke arah kehidupan. Lah dia pakai nggak kenal sama gua. Apa gledek lu? Gledek. Di tadi di mana beda? Hah? Dari lu bontot lu. Nih, lihat nih. Iya kan? Lah gua pakai kagak kenal sama gua mah kebangetan. Bujek deh. Orang gua udah kayak artis ya. Emang orang mana? Ya udah, emang orang mana? Nah, gitu, kapan udah lama banget. Lah gua mau ngeliat lu aja sama Koja ini, gua kata lah ini dia ada. Ini dia ada. Lah iya lah gua lagi di situ. Lah gua iya. Apa? Apa? Kayak kemarin gua sama Kribo. Iya. Kribo masih ada. Iya. Ada. Gua takut tuh, emang gua nggak tahu Bang, itu doang gua. Takut itu doang. Gue, gua kata ya. Lah gua kan nama gua udah ini banget, udah apa? Warbeti solid Warbeti. Kribo ada kan si Saim. Solid, iya Bang. Ya Saim apa Saim? Saim apa? Saim Maxim Jilung. Saim kita. Bukan. Saim mana nih? Maxim. Saim Kang Asem. Oh, Kang Asem. Iya. Kemarin kan kita fotoin. Oh iya tahu iya paham ya. Ma Bang, ini acara apa Bang? Mau ke ulang tahun ya? Acara pembentukan panitia ulang tahun Warbeci. Ya, sip. Dari mana Bang? Saya dari sono, dari Cikaratu, Kampung Gunung. Nih, artis Kampung Gunung. Ini artis entek nih. Ya, Kampung Gunung ya? Iya. Oke, ini Bang dari mana Bang? Dari sini, dari Kampung Gunung. Dari tadi. Dari Sentek. Oke. Abi mana? Malam mulu kayak kalau hujan jangan kaget. Iya, hujan dulu. Maulid hujan. Terus anterin. Iya. Tentunya marilah kita mengucapkan salawat kita kepada Nabi besar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan warga Betawi Ciracas ini senantiasa juga dapat syafaat dari Kanjeng Rasul. Amin. Abang-abang semua yang saya hormati, pertama kami ucapkan terima kasih sudah begitu rupa melangkahkan kaki ke tempat ini. Kita tahu becek, kita tahu gerimis, tapi semangat kita sebagai warga Betawi Ciracas mengalahkan itu semua. Setuju? Yes. Tidak ada yang percuma yang kita lakukan. Mudah-mudahan pertemuan ini menjadi silaturahmi kita ya. Udah sekian lama. Bang Haji Abdurrahman Saleh yang saya hormati, penasehat kita Bapak Husin Hermawan yang saya hormati, Sekjen Warbeci Bang Sugi. Nah, alhamdulillah pada malam ini bisa datang semua atas undangan dadakan dari beberapa teman-teman yang Betawi punya gaya, yang berjiwanya bergelora benar-benar. membangkitkan salam, yang mana berkat beliau, karena beliau kita bisa mengenal adanya Allah, kita bisa bersalawat kepada Rasulullah. Semoga semuanya kita mendapat syafaatnya baginda Rasulullah SAW di yaumil kiamah kelak. Amin ya rabbal alamin. Dan terus tak lupa saya juga terima kasih kepada Bang Entong Iwan, yaitu saya juga baru ketemu lagi. Nah, warga ini sekarang warga Betawi, jadi semuanya juga udah membaur dengan warga-warga umumnya lain. Dulu cuma dagang, ini sekarang udah pada kerja gitu. Jadi waktunya, jadi kita maklumin aja, zamannya udah beda, bukan zaman yang seperti dulu lagi. Kita bisa kumpul sekapan waktu aja. Kalau sekarang kita harus cari waktu untuk dapat kumpul gitu. Nah, jadi kita nih rencana ini pada malam hari ini adalah pembentukan. Kita pembentukan penunjukan pemilihan ketua panitia HUT Warbeci yang ke-23. Karena ini 23 tahun, saya pengen sih meriah. Tahun-tahun kemarin kita nggak bisa, masih ada Covid. Nah sekarang mudah-mudahan kita bisa meriah tahun 2023 nih. Tapi kebentur juga sebenarnya, kebentur sama pemilu, takutnya hari tenang. Kalau udah hari tenang ya udah kita kebentur mundur lagi dah, mau nggak mau. Tapi kita cari waktu, kalau memang sambil ini kita Warbeci itu tanggal 28 Januari ya, 28 Januari ulang tahunnya. Mudah-mudahan gitu pas tanggal harinya di hari Sabtunya bisa gitu kan, di Januarinya. Cuma kita juga harus tanya dulu ke pemerintahan, ke Bawaslu, ini hari tenang bukan? Karena kalau nggak salah hari tenang itu di bulan Februari apa di mana? 10 sampai tanggal 13. Nah, kalau emang masih bisa ada waktu 11 Februari. Ya. Nah, kalau memang bisa ada waktu di Januari, alhamdulillah bisa ini yang gitu. Jadi kumpulnya pada malam ini kita memilih ketua panitia HUT Warbeci yang ke-23 tahun. Orang Betawi, kita harus angkat budaya Betawi, gitu aja. Intinya hal-hal yang berbau Betawi kita harus angkat gitu, karena kita memang darah kita darah Betawi, jadi ya mau nggak mau harus memang angkatlah ini yang budaya Betawi itu gitu. Walaupun kita jauh, saya di Cibinong, Bang Iwan sekarang udah di Cikarang, Jaja udah di Cisalak, ini udah Kampung Baru. Sebenarnya yang ini Bang Madi, yang Bang Madi mah yang cocok mah yang di sini. Kalau ketua umum juga sebenarnya harusnya dia itu. Madi mana? Madi mana? Nah, ini Bang Madi tua. Aku dia. Karena tua ada kan. Nanti mungkin karena ini kita pengen biar kalau bisa kita merumuskan sentralisasi tempat di mana. Misalkan di Ciputra ya, nah, itu bagaimana bisa nggak tembus? Ya makanya kan ini kan usulan 3 hari, sampai 3 hari 3 malam. Ayo saatnya kita kembali lagi kumpul bareng-bareng. Kita balik lagi ke rumah kita di Warbeci ini. Kita sama-sama coba membangun Warbeci dari awal lagi. Kita satukan visi, kita satukan misi, biar kedepannya Warbeci bisa tertata dengan rapi. Momen milad inilah yang kita jadikan momentum untuk kebangkitan Warbeci. Mungkin itu ya, ini usulan aja sih. Ya, ini jangan diem aja buat lu. Ini usulan ketua panitia nih. Usulan. Jadi dari tema itu baru nanti kita bikin beberapa apa namanya sesuai dengan temanya gitu. Jadi, temanya apa temanya tadi?